Oh, badikwe down abantu yindaba kaMangwabe Mseleku nento yongabikho happy kwakhe notata uMosamseleku esoloko ehleli nje uyakhalaza. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. The past few seasons uMangwabe Mseleku ngulo ebegrogrisa ngoba yena uyahamba uyamshiya utata uMosamseleku uba uzawuthatha uwife number 5. Hayi ke sambona ke nyhani ezimisele ngathi uyahamba engamhoyi, wafika uwife number 5 kusiliwa kodwa waphela ehlala. Wathi explanation yakhe xa ebuya kuThando Nesithembu season 9 ba uhleli kuba kaloku ifamily yakhe iye yathetha naye ba makangahambi, kwaye uhleli nangoba efuna ukhupha ishori. Ifamily kaMacele le ibibhizi ba mabahamba bahambayo. Ndaqamba hayi ayikhange ibe khona ke kwale into, qha sethetha nje bengakhange bekanti uzimisele uba uyahamba. So simbona ke ehleli kunye nosister wakhe esachaza uba yeyi izinto azintlanga emtshatweni, esithi ke utata uMosamseleku uyimonster, utsho ukuthi ke ungumntu okhohlakeleyo ngoku utshintshile. Benivile ke leyo uba utata uMosamseleku utshintshile nangoku ebethetha noMakhumalo, uMakhumalo babonisa indlu, wade wathi uMakhumalo ingathi ngumntu lo uthakathiweyo. Well, le version yakhe ngoku it's either kwathakathwa laa Mseleku before agule okanye lo. So Mangwabe naye watsho eseleka esithi hayi akanguye tu, so uyayiphinda loo nto leyo ngoku. Sabe phofu thina besimgqibele exabana ngento yoba ke utata uMosamseleku ethathe abantwana bakhe bodibana nomntana kaMakhwela, wathi bethe akafuna igazi lakhe lizawudibana noSamke. So into esiyaziyo ke ngeyoba utata uMosamseleku ngoku yena uyachaza uba uyaya kwaMangwabe kwaye uyalala emizini yabo, akho nto bangayenziyo njengamyeni namntu atshate naye nankosikazi. So urayithi yena nabo. And then noMangwabe ke besimbonile, sabona i-interaction yakhe notata uMosamseleku, safumaniseka uba yeyi barayithi mos aba bantu, qha ke into basemane ezenza difficult for thina. And then nangoku leyo yoba ngoku abephinda engathi uyakhalazela ibehavior katata uMosamseleku, abantu bathi hayi suka wethu uMangwabe makasiyeke because akazukwenza nto ngaloo nto leyo, akazohamba, so might as well ahlale anyamezele. And ke ungoyena nkosikazi ekudala wakhalazela utata uMosamseleku nempatho yakhe nendlela angayo zonke ezi seasons. Yena akho khange akhe ablame amanye amakhosikazi, ebevele athi nguye obaqabanisayo, nguye othutha indaba kulo nkosikazi azise kulo unkosikazi, into nathi ke esiyibonileyo. And then ke ngoku apha kuseason 9 uvele nento ezininzi ezimveza utata uMosamseleku njengomntu engenanyani, ngenxa yoba kaloku phaa kulaa retreat bebedibene bonke bathetha. So bethuka ke ukuba hayibo wayethe mna kum, omnye wayethe ngawe, yabo. So ke uMangwabe ke abantu badikiwe into yakhe, sebesithi abayazi noba ke noba wenzela for TV or what, but hayi abasafuna ukuva ngoba bayambona uba uhleli notata uMosamseleku kwaye bayathandana and ungulo naye ukwakhweleta for uSamke. Ofuthi ke leyo kaSamke into utata uMosamseleku uthi bona noMayeni barekruthwe nguMakhumalo uba babe kule nto babengamfuni uSamke, ba-influencwe nguye. Hayi khanitsho bethunani uba nicinga ngantoni na yile nto kaMangwabe esakhalazela into katata uMosamseleku season na-season, ekubeni koba engazukwenza nto ngaloo nto leyo, engazuhamba futhi ngaphezulu. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.